Видео сразу. Давай, давай, давай. Так. Сколько себя пересечешь? Сау кесілер норман чатта? А? Ютубта сау кесілер норман чатта? Мен қандай сұхбар видеосын көрген жоқпын. Көресің бе? Аха. Давай, олыс. Бұл ауызда алма бар. Дұрыс. Молодец. Алды төге сал. Пасыңа төге сал. Бетінді жүрш. Ютуб қасын деп отырсың, ютуб керек деп отырсың. Қашан анада бір телевизорда көрсетіп отыр ғой? Қандай бір не бар? Қазақша не? Орысша айтады, завтра Новый год. Завтра Новый год. Нет, қазақша айтады да. Оған айтады да. Айтса қате айтады да бала. Құрбақтан жылайды көзі бейді. Мамасы отырып алған, дәрісекектерін түсіріп отыр. Ертең Новый год деп айтады дейді. Завтра Новый год, Дед Мороз принесет нам много подарков. Не плачь. Қайтадан жылайды ма? Бірақ ол жастарын көрінді. Екінші түйеге